Enw fi yw Albrighton. Dwi'n gweithio yn cartre garfan fel care assistant. Nes I ddim really byth yn ysgol meddwl am y sector gofalu o gwbl. Mae'n really dda. Na I dechrau nawr tos chi. Dwi'n licio'r ardal, fi'n byw yma trwy bywyd fi. Wel, dechreuais I yn gweithio mewn siope. O'n i'n ffindo fe bach yn diflas. Weles i'r job i wneud efo gofal. O'n i'n licio'r ffaith, falle o'n i'n gallu edrych ar ôl pobl a helpu pobl. Fi'n meddwl bod yn rhywbeth dda bod fi'n person ifanc. Achos fi'n meddwl mae'r generation gap na. Maen nhw'n agor lan I fi just gymaint ar lleill. A falle fi'n gallu bod bach fwy cheeky. Wyt ti'n cofio unrhyw fel profiadau upsetting? Siwr o tro cyntaf rwy'n marw, a o'n i'n nabod nhw eitha dda. Achos dwi'n nabod teulu, a pawb sydd wedi gweld nhw. Heddi mae Amanda yn dod mewn I canu. Fi'n methu canu, ond fi'n maimos, maen nhw'n meddwl bod fi. Eitha good though. Oh, sorry. O'n i'n neud y good fyna, Jake. Mae'n bwysig I fi bod fi'n rhoi rhywbeth nôl i'r cymuned, achos mae lot o pobl fan hyn wedi byw yma trwy bywyd nhw. Chi'n dechrau creu'r bond na efo nhw. Mae llwyth o straeon o pawb rhai'r pethau maen nhw'n dod mas. Mae wedi definitely adael hyder fi. O'n I ddim really'n gwybod sut I cyfathrebu to pobl. A o'n i'n dechrau meddwl, allai actually wneud hon. Fi'n really joio fe. Newch chi byth bod yn bod.